dalam madah menurun kasih. Alhamdulillah dengan tahmid tunduk pada pencipta langit. La ilaha illallah dengan tahlil kudus tawadu memuji Al-Ghalil. Allahu Akbar dengan takbir. Kembara kuisas helah menerpa gagah membalas. Kanda, Dinda, Silakan Kanda. terima kasih Dinda. Dengan bismillah buka gelanggang. jejak kembara julang warisan. Sembah bertiga, turun bertandang. Tradisi pantun seiring zaman saat diatur pencak dewata. Bergema seisi, puri larangan. Saat di laung pantun pusaka. Biar terpana alam kayangan. Kanda, Ya, Dinda. turun bertandang ke tempat orang. Ya. Pasti hajat, bukan sebarang. Pasti Dinda. Dengar ya Dinda. Silakan Kanda. Dengarkan Kanda. Dengarkan Kanda, wahai Adinda. Dinda dengar Kanda. Sama martabat, aduhai sayang. Aduhai Sama Kanda. martabat, pantun pusaka. Sinarlah Kanda. Dengar ya. Berdagang mada, kias bicara, warisan bangsa. Aduhai sayang, warisan bangsa, julang budaya. Adat orang bertandang basah di hujung kaki. Adat berkasih susah senang belumlah pasti. Adat orang bermadah pantun bukan sebati. Adat orang berkisah suka luka berganti. Amboi Kanda, kalau bermadah tak ingat dunia. Sekarang dengarkan Dinda ya. Silakan Dinda. Tempah keris, perak suasa. Bersarung jati, hulu berukir. Teratak diraja, ku julang nama. Lagi selangkah, maraku mampir. Kalau rentaka menggegar sendi. Sama di asap, adik pusaka. Hulu bertempah, nilam baiduri. Segak pangeran, ayu Sri Kandi. Haji Pinang, adat bersilang. Nanda kuisas, kenalkan diri. Kanda mulai ya. Silakan Kanda. Pijak Tun Perak mengatur perang. Andika Syukri turun berjuang. Persis Tun Teja, Sri Kandi Rupawan. Farhanin Silan turun berlawan. Firdaus Mansur, pantang berundur. Jurus tok tua, bawa bertempur. Bergetar hulu, sitamin sari. Kalau di Kanding, Sundang Saat diraja. bertalu, kalau bestari. Kanda di sana, elok berjaga. Bersatu rentak, paduan rebana. Lunak gamelan, gemersik surunan. Biar beribu seteru menerpa. Tergoyang rinduan, walau di badai. Kanda, Ya. Dinda. Ya Kanda. Dalam madah, biar bersantun. Dalam adat, pujangga temurun. Dalam pencak langkah disusun. Dalam bestari, kuisas berpantun. Biar semangat, teguh berpaksi. Biar bergema, bicara ampuh. Biar hikayat menjadi saksi. Gelanggang pantun,